saade räägib meile väga vähe tuntud Tiibeti budismi praktikatest, millest lääne ühiskond sai aimu alles eelmise sajandi 80. aastatel. Neid õpetusi on seni hoolsalt edasi antud põlvest põlve otse õpetajalt õpilasele. Ja nii on säilinud ka nende õpetuste kõrge autentsus ja ülim efektiivsus. Jokseni õpetus selle maailma illusoorsusest vabanemiseks on salapärane ja esmapilgul isegi raskesti mõistetav. Selle praktiseerimiseks tehakse ka jantrajoogat, mis erineb tunduvalt klassikalistest Indiast pärinevatest joogastiilidest. Mõlemad praktikad täiendavad teineteist ja nende eesmärk on saavutada kohalolu ja teadlikkus igas võimalikus ja võimatus olukorras. Just see teadlikkuse arendamine meie hullumeelselt tormlevas maailmas, ilma et oleks vaja üksindusse ja vaikusesse sulguda, teeb need õpetused erakordselt väärtuslikuks just tänases moodsas ühiskonnas. Välja, 2 sisse, 2 hoiad, 2 suunatud hoidmine, 2 välja, 2 sisse, 2 välja, 2. Nii et selles mõttes jantra jooga on dünaamiline jooga, ta nagu voolab, nii nagu merelaine, eks ole, ja sa voolad koos hingamisega. Hingamine liigub, keha liigub. Hingamine peatub, keha peatub. Ja see ongi see karakteristik, mis on jantra joogas. Ja ta on hästi nagu kindla selle struktuuriga, see hoiab sind. Ja sa ei pea olema mingisugune ekstra vaimne või spirituaalne inimene või mingisugune ist. Kõik me omame keha, kõik me hingame, kõigil meil on olemas meel. Sul on lihtsalt olemas see nagu vana aja pärandus, nagu see kallis kivi, mis on antud nagu põlvest põlve edasi. Ja sa saad seda kasutada. Yes, well, yes, I had many great teachers, but I was not a student up to the level of the teacher, you know. So, I mean, but you know, but this was also maybe a question that about 2,000 years ago, somebody asked the Buddha, you know, and he said, okay, what did you got? You know, what did you realize? And the Buddha replied, I did not realize anything, but I let many things go. So that maybe I can say the same thing, you know. I would not be able to say anything more than that great figure. Mul on nagu see huvi olnud, et selle sisemuse vastu kogu aeg. Jooga juurde jõudsin ma täitsa sel viisil, et üks inimene saatis mingisuguse põrandaluse trükise niimoodi tunni ajal. Õppisin keskkoolis läbi meie pingis, ma mõtlesin, et see on huvitav, see mind huvitab. Küsisin selle endale ja ei olnud ju mingisuguseid printereid ja asju, see oli aasta 1982 ja pärast pildistasime vennaga ära need esimesed joogaraamatu lehed ja ilmutasime fotovannis ja siis need ilmusid, need harjutused lause seest ja ma hakkasin ise täiesti omal käel tegema. Et mul ei olnud õpetajat, oli mingisugune, eks ole, fotokoopiad ja no muidugi, eks kõigepealt kõik need pea peal seis ja turi seis ja kõik ja tekst oli sellel paljundusele väga vägev, mis head ta kõik teeb ja sest tollel ajal oli ju ametlikult jooga keelustatud tegelikult. Keegi ei õpetanud. Aga meil oli niisugune põrandalune rühmitus. Et sellest ajast on näiteks Holger Oidjärv jäänud, Riina Klemet on jäänud, mina nagu 3 inimest õpetajat
ta on tulnud sealt. Ja praktiliselt õpetasime 11, võiks ütelda. Ja Jaan Tammsaar oli muuseas ka, kellest on kirikuõpetaja saanud, et tänu temale me saime ruumid ja me olime ametlikult nagu võimlejad, aga tegime oma asju seal. Ja sealt tulid ka, ütleme, erinevad kirjandused ja need Gunnar Aarma põrandalused ja raamatud ja hakkasin taimetoitlaseks, kui ma teadvustasin, et mis selle söögi taga on. Ema ütles, et mu vennale, vend tegi mul karateed ja tõi ka sealt Bhagavad Gita ja kõik suksed raamatud meile niimoodi koju sattusid muudkui, aga et näed, sa rikud oma õe ära, sa ei söö nüüd liha ka enam, et mõtle, mis hullu sinuga kõik nüüd juhtub. Aga hullu midagi ei juhtunud. Ja ma läksin, kui Linnart Mäll lõi Mahajana instituudi siis Tartusse, et nad võtsid siis mind ka sinna selleks kuulajaks või üliõpilaseks või kes me seal õppisime siis sanskrit ja tiibeti keelt ja tõlkima näiteks Bodhicharyavataarat ja mulle kõige rohkem, miks ma üldse läksin sinna, oli see, kuidas nagu Linnart Mäll avas seda näiteks null ja lõpmatuse, selle filosoofia paradigma kui selline. Well, it's a long story if I have to tell, but I was young. It was the time in which many Western people were going to India. There was also a particular reason why Western people were going to India, because there was a certain professor in America like Richard Alpert and Timothy Leary from Howard University, that they began to study about the brain, the behavior of people, and they lived together in a certain place in America, and they began experimentation to understand different kind of state of mind, particularly state of mind that are not common, no? In my youth, I was a communist, and so I was involved in different kind of protests in Italy. But at a certain point, when I saw that consciousness, can change in a way that is not ordinary, then I decided to go to India to study, to learn something. And particularly, there were two books that I read at that time. I read several books at that time which inspired me to go there, but one in particular was Siddhartha of Hermann Hesse, and the other was an earlier translation of the Tibetan Book of the Dead, and also the life story of the yogi poet Milarepa as well. Ühel päeval siis meie tiibeti keele õpetaja Maret Kark helistas mulle, et Maaja, et Eestisse tuleb 4 päevaks üks väga huvitav joogaõpetaja. On sul kodus ruumi, et majutad ehk teda enda juurde ja ma ütlesin, et muidugi, et jah, kolisin oma toast välja ja see õpetaja oli siis üks nagu 2 inimesest, kes maailmas õpetas Tiibeti jantra joogat, Fabio Andrico. Nii et ta tuli mulle otseselt koju uksest sisse ja see, kuidas ta nagu õpetas, mida ta õpetas, et jantra jooga on ju kõige vanem, ütleme nagu füüsiliste harjutuste süsteem, mis on nagu inimkonnal alles nagu elava jätkuva õpetuse liinina ja juurtekstina, tiibetikeelne juurtekst. Et õpetada inimest oma eluenergiaga ehk hingamisega ümber käima, et sa
selle läbi suudad oma peene meele tasandiga nagu tajuda, jah, need peenemaid olekuid siis enda sees. Tiibeti jantrajoogos oli nüüd Fabio Andriku minu esimene õpetaja, aga ma olin õppinud ennem juba Soome Joogaliidu õpetajate käe all, et mul oli ka selle niisugune nagu nad nimetavad pehme jooga või hästi peenekoeline, meditatiivse nagu laadiga jooga krunt juba ennem all, pluss siis 9 aastat selles oma ringis tegelemist, et mul oligi just janu selle hingamise ja sellega ümberkäimise vastu, sest keegi ei olnud seda õpetanud mulle. Ja see oli põhjus, miks ma siis just selle Tiibeti joogaga hakkasin süvitsi minema. Et hiljem, nüüd kui ma olen õppinud edasi ka ütleme Krishnamacharya joogalaadi ja ma näen, kuidas sa saad komponeerida erinevaid harjutusi just sellele inimesele, kellel on vaja ja mida ja kuidas. Et jooga on selles mõttes tore, et see nagu avardumine või õppimine ei lõppe sul kunagi. Et horisont sa hakkad nägema siis. The most important book I have translated so far definitely is a kind of encyclopedia of Indo-Tibetan knowledge. But that is very vast. Is really now I think it has appeared in about 10 or maybe more volumes in English language. So it is all the story. Basically, it's all the story of Buddhism, beginning with the idea the Hindu and the Buddhist have in India of cosmology, the origin of the universe, beginning with that. Then I work on many other things. Like Tibetan medicine, history, philosophy, like that. But this was the main work I did for many years, the encyclopedia. And now instead I'm working more on books related to a particular teaching that we find in Tibetan Buddhism that is called Dzogchen. So now I am concentrating on this kind of books. Yes. Et sa avastad nagu elu sügavama olemuse, mis on tegelikult kogu aeg olemas, aga sa hakkad seda tegelikult kogema või nägema või tajuma. Ja see on tegelikult nagu, kuidas öelda, nagu eluju vaba vool või rõõm ja kergus elada. Ja see ei ole üldse nagu argielust eraldi. Võiks öelda, et see eesmärk ongi, et ta integreerub või lõimub sinu argipäeva. Suhtled, sööd, jood, magad, ma ei tea, lähed tööle, bussi peale, kõnnid. Et see on tegelikult kogu aeg on see olemas. Et sa nagu märkad, kuidas näiteks emotsioon sinu sees tekib, kuidas ta eskaleerub seal. Ja kuidas, kui sa ei reageeri, ei lähe kaasa, kui sa suudad olla neutraalne vaatleja, kuidas ta haihtub ja läheb ära. Kui sul ei ole kannatlikkust ja sa reageerid kogu aeg kaasa, siis su elu ongi nagu Ameerika mäed. Või kasvu, kui ma meenutan seda, kui ma 2 nädalat oma telgis sain olla, sul söömisvajadus on väga väike, kui korra sa võib-olla natuke päevas sööd ja kogu loodus nagu hakkab sinuga nagu suhtlema, hoopis teisel viisil. Sa võid tajuda näiteks taimi ja
ja puid ja loomasid. Loomad ei karda sind enam. Näiteks ma istusin, seal tulid igasugused loomad tulid välja. Mõtlesin, et issand jumal, kukerpallitavad need samad sisalikud mulle vastu põlvi või äkki roni mööda mind mõni üles veel, eks ole. Ma nagu puutüks. Et sa hakkad nägema hoopis teist asja, mida tavaliselt varjutab sinu oma meele müra. Kui sul on nii palju mõtteid ja asju, millega siis, kuidas see või teine või kolmas, et sa ei näegi üldse tegelikkust. Tegelikkus võib ka üks puu või taim sind õpetada, kui sa oskad kuulata või näha. Ma mõtlen, et vanal ajal võib-olla näiteks taimede need jõud võib-olla sel viisil ilmnesidki inimestele. Dzogchen is first, I maybe should tell something about the word Dzogchen. Dzogchen means like a total perfection. It is not like a religion, nor it is a philosophy, nor it is something, a teaching which is culturally connected, culturally defined in a particular way. Dzogchen really means the state of the individual. And of course, there are also certain teaching which explain how to discover this more, let's say, natural state of the individual. These are called Dzogchen teachings. But Dzogchen itself is the state of the individual that it is said to have infinite quality, infinite potential. So everything already lying within oneself. You know, without the need to go through a gradual process of building knowledge, of building spiritual experiences, of crossing a well-defined spiritual path, etc. So this is like what we mean by Dzogchen. And it is a state that is present in every individual regarding, you know, nationality, race. It's also present in animal, etc. But usually we are, you know, we are saying we are not recognizing. We're not recognizing our capacity, our own innate potential. Yeah. So the teaching of Dzogchen, it is a way, it is a method to recognize that. Jooga on ikka jooga tegelikult. Ta on selle jaoks, et inimene hoomaks või tunneks ära, mis on sinu tegelik loomus, et mis teid ja koolkonda sa siis selleks ka ei kulgeks, eks. Ja tänapäeval tekib jooga koolkondi nagu seeni, et inimene avastab midagi, see on tema kogemus, ta loob koolkonna. Aga selles mõttes Yantra jooga on nagu mammut, et ta on ikka veel alles. Justkui nagu ajaloolisest ajast, eks. Et jooga arvatakse, et on mingi 5000 aastat tagasi. Aga ütleme, elava süsteemina on Yantra jooga teadaolevalt hetkel, ütleme, harjutustikuna nagu kõige nagu algsam, mis alles on. Ta on kirja pandud siis 8. sajandil Tiibetis, et kui tolleaegne Tiibeti kuningas Trisongte Tsen kutsus Padmasambhava Tiibetisse õpetama. Ühe õpetusena ta õpetas ka Yantra joogat, mis siis tema õpilane Vairocana pani kirja.
ja see juurtekst on siis nagu nii-öelda nagu algürik siis, eks ju. Pluss siis see alati õpetajalt õpilasele edasi antud, et seda sa ei saa õppida läbi teksti. Ja pealegi see juurtekst on väga, taas öelda, nagu 1-2 lauset. Et selle järgi õppides sa nagu kohale ei jõua. Et sa vajad inimest, kes vaatab sind, kuidas sa teed, mismoodi sinu keha liikumine toetab hingamist, kas ta üldse toetab. Ja kui ma võrdlen, kuna ma olen õppinud tegelikult ju erinevaid, ütleme nagu 3 joogakoolkonnas, ma olen teinud nagu õpetaja koolituse ja eksamid ja on luba õpetada. Kui ma võrdlen näiteks neid, siis Yantara jooga on hästi kindel süsteem, kus keha liikumine on rütmiline, nii nagu rahuolekus inimese südametuksete rütmis on hingamine, mis on kindlate faaside, kindla struktuuriga seal. Sa õpid, kuidas olla vabalt ka ilma hingamata. Näiteks meil on 8 eluenergiaharjutust, 8 lung sanni, kus sa õpid näiteks, kuidas sa hingad aeglaselt ja pehmelt pikalt sisse, aeglaselt ja pikalt välja, kiirelt sisse, kiirelt välja, erinevaid hoidmislaade. Ja kõik selleks, et sa oskaks oma eluenergiaga nagu ringi käia. Et sa ei oleks oma meeleori. Ei lohise seal järgi üle kivide ja känduda, vaid meel on sinu heas mõttes tööriist. Selleks kõik see harjutamine. Ja see ei tähenda, et sa oled emotsioonitu. Ikka elu on ju liikumine, hingamine on liikumine. Nii kaua, kui sa hingad, nii kaua sa elad. Aga see, kuidas sa elad, nagu see võiks sinu valida olla. Et selle oskuse sa joogast ka saad. Oskus olla, see kõlab nii trafaretselt ja banaalselt, aga oskus olla õnnelik. In the Dzogchen teaching, one of the most important thing is like to be present, to be aware. So to be present, it means like, for example, now we are here, you are sitting on a chair, you're feeling that you are sitting, feeling your body, etc. So present means that your mind is fully into what you are experiencing at the present moment, outside yourself and also within yourself. So this kind of presence is, of course, part of, for example, of yoga. I would say that is something that should accompany the practice of yoga, but also should be the goal of yoga itself. Of course, it is part of Buddhism because all kind of practice in Buddhism are based on presence and awareness. You want to live a healthy life, you want to prevent getting ill, if you want to live long, if you want to live better, so you need to be aware what you're eating, how you behave, what you think, how you relate with other people. Nii, seisad nõnda, et sul on jalatallad puusade laiuselt, raskus võrdselt mõlemal jalatallal. Pilk on lõdvestunud, sa võid vaadata näiteks ette ruumi või kus sa soovid.
ja alati ennem, kui sa hakkad keha liigutama, anna kas või 2-3 mõnusat rahulikku sisse ja välja hingamist. Ja hingamise sisse tuleb keha liikumine. Ja jantra joogas on, ennem kui ma nüüd oma keha liigutama hakkan, on nagu kindel süsteem. Kindel, nagu ma ütlesin, jantra jooga on rütm ja võtab aega, et seda avastada. Et see harjutus koosneb nagu 7 faasist. Ja see 7 faasi jaguneb nagu 3 osaks. Ja kõik need need füüsilised harjutused, mis jantra joogas on, kannavad seda sama mustrit. Et ettevalmistav osa sa hingad sisse ja välja, põhiosa sa hingad sisse, hoiad hinge, hingad välja ja lõpetad sisse, välja. Ja nii lihtne ongi. Ja see toimub rahuolekus terve inimese hingamise rütmis. See võib olla natukene mõnel inimesel veidi kiirem, missugune on tema rütmiks. Aga ütleme nagu 1 sekund on üks takt siis või nii. Ja ma näitan harjutuse, mis aitab nagu avada siis nagu hingamise ruumi, südame ruumi. Et sa hingad sisse ja välja. Siin sa õpid aeglast sisse hingamist, kus sa avad küljed pikaks, sirutad küljed pikaks, õlad on vabad, hoiad ja välja hingamisega tuled alla, lõdvestad õlad ja lõpetad. Hingad sisse ja välja ja jätkad. Hingad sisse 2, välja sisse 2, 3, 4, hoia 2, välja 2, sisse 2, välja 2. Ja niimoodi selle sama ühtse nagu rütmiga sa liigudki edasi. Kui sa tahad näiteks õppida kiiret väljahingamist, sest selle jaoks on teine jantra. Jantra tähendab tegelikult ju kujundit. Iseenesest näiteks nagu ring, 3-nurk, mida kasutatakse ka meeletoena, kui sa õpid oma meelt keskendama. Aga siin nagu keha voolab ühest asendist teise ja tingib ka teatud nagu hingamise kvaliteedi. Näiteks sa võid proovida, et kui sa, nii nagu me selles eelmises harjutuses tegime, et kui sa tõstad käed siit ülesse, ja hingad mõndaga. Ja kes seda kuulab, võib ka proovida. Ja vaata, kuhu läheb sinu hingamine, mis koht on sul lahti. Kui sa saad võtta nii palju, kui sa saad kinni siit. Ja. Võid teha ka istudes, seda ei pea üldse püstigi tõusma. Et sa siruta küljed lahti, anna paar rahulikku hingamist. Kus sa tunned, kus su hingamine on? Jaa, eks ole, see koht on avatud ja üks oluline asi, kui sa jantrat praktiseerid, et õhk saab minna sinna, kui sul on ruumi minna. Kui sul ruumi ei ole, siis tal ei ole ka sinna pääsu. Et kui sa näiteks ikka istud oma kontoris tükk aega niimoodi, et missuguseks muutub sinu hingamine, kui sa lased ennast siit niimoodi kokku, eks ju. Ja kui sa tõmbad ennast siit pikaks, nagu maa ja taeva telje peale ja sul on ruumi, missuguseks muutub su meeleolu. Selles mõttes on alati nagu keha ja meeleolu loovad üksteist. Ja jantra joogas sa lähedki nagu jämedakoelisemast väravast sisse, nagu kehaväravast lähed sisse. Ja sa saad väga kindla kogemuse, sest et mis on oluline, on inimese enda isiklik kogemus, see on oluline. The reality that you build with the mind become more and more real for you. So this is a way in which you're working with the Tantra, somehow to evolve yourself, to get rid of what condition you.
Okay, then there is a state. The third way is not even Tantra, that is the way of Dzogchen. It's more like we call self-liberation or recognition. So in Tantra, basically, you're saying, okay, this room is not so nice, we paint it a little, we make it nice, no? In the first approach, in the first approach, okay, this room is not so bad, I cannot live here, I have to go outside, In the second approach of Tantra, I say, this room is not nice, I paint it, I make it with flower, it's okay, and then I can live. In the third approach, you say, okay, this room is what it is, and I live in here. I don't change that. So this is what we call really the method of Dzogchen, the method of self-recognition, in which whatever is the situation, you're not trying to get rid of what you are experiencing, nor you're trying to somehow change what you are experiencing to make it better, etc., or worse, or whatever. But you at that point, you emphasize more the kind of presence and awareness that we were talking about. Tegelikult jantra jooga on Dzogchen nagu õpetuse üks meetodeid. Dzogchen tähendab iseenesest täiuslikku olekut, kus sul ei ole midagi enam juurde panna või ära võtta. Teinekord öeldakse, et natuke jämedakoeline küll, et ta nagu instrument või nagu masin. Et kui sa paned oma keha sellise rütmiga nagu tööle liikuma, siis ta toodab sulle ka kindla vilja, täiesti vältimatult. Ja see on üks võimalus siis jõuda, ütleme nagu selle selguse ja rahutasandile, mis on nagu viljakas põld, millelt võib tärgada siis sinu nagu vaimne kasv või kuidas seda ütelda. Et sul on oskus, näiteks see sama aken, sul on oskus see aken lahti teha. Kui sa ikka konstruktsiooni ei tunne, siis sina seda aken muugi nii ja muugi naa, sul on päris palju aega. Kui sa lõpuks ära tabad, et võib-olla selle nõksuga käib, võib-olla proovida, võib-olla käis üldse puldiga, ei käigi mehaaniliselt. Eks. Ja nii edasi, et sa pead ka enda sees kõik need, kuidas need asjad tegelikult käivad, need avastama, jah? Kuidas osata oma meelega ümber käia ja meel on niivõrd peenekoeline, et kui sa lähed nagu kohe meele kallale, sa võid näiteks lihtsalt endale stressi tekitada. Või sul tekib mingi vaimne saavutus iha võib-olla hoopiseks. Või mingisugused, ma ei tea kõik, kelleks sa kõik võiks saada või mis võimed endale koguda, mis on tegelikult üks suur takistus ainult. Saladus on see, et sa oskad oma tähelepanu hoida kohal ja kehaline liikumine on üks võimalus lihtsalt selle jaoks. Ja kui sa häälestad kokku hingamise ja keha liikumise absoluutselt nagu ühte rütmi, kui sa näiteks tantsid valssi, meesterahvas juhib ja naisterahvas siis tuleb järgi, ta ei hakka nagu oma ajama, eks sa kakerdad seal, kes põrandad jõu kuhugi, eks. Ja kui sul tekib see harmoonia, kus juba hingamine hakkab juhtima, nii nagu tantsus üks juhib ja teine järgneb, ja keha tuleb hingamisega kaasa, see tähendab, et sinu meele teadvelolu kasvab. Sa häälestub täpselt hetke ja su meel ei ole enam kuskil mujal nagu laiali. Sest kõik enam me kaotame tegelikult energiat, et kui sa lased nagu võimust võtta kas või frustratsioonil, lihtsalt ta nagu tugevam kui sina. Et selles mõttes praktiseerides joogat, sa nagu ehitad tammi ennem tulva vett, et sa oskad valitseda oma meelt. Pluss sinu füüsis on tervem ja tõesti sa ei jää enam haigeks terves kehas, terve vaim, kuidas see rõõmus loosung on. Aga jah, jantrat ma teen ikkagi suht tihti. Et see on minu jaoks nagu energia korrastamise viis. Tähendab, üks tuttav ütles, et jantra jooga nagu meditsiin. Et kui deprekas hakkab kallale hiilima, et sa ei võta tabletti, eks ole.
vaid et need harjutusi, nad on tõesti, nad nagu energiat taastavad või tõstvad, sa ei ole enam nagu norgus ja sorgus lillekene, eks ole. Vaid sul on võime nagu oma jõud taastada. I don't think one need to start with the Buddhist teaching, or the Dzogchen teaching necessarily, I think it's better to start by learning how to be aware of one's own body, because we have like three things in ourselves. So we have our body, we have our let's say energy, or the kind of more an inner level of the inner level, and then we have our mind. So when we need to start by working on all these three. It will be the best, because some people, they say, oh, I only want to do something with my mind, I want to do meditation. But then they don't realize that they have a body. Body is very much connected to their mind. Some people, they say, oh, I like more doing yoga. But they are not understanding there is a level of the mind which is connected. Some, they say, oh, I want to do yoga and meditation, but I don't want to move around, So we are moving always. So there is I think one must learn how to apply, the presence in all these situations. Maybe start by learning how to be present using the breathing, learning a simple thing, and also learning some stretching with the body, so that we are not, getting old and with arthritis, etc. But we try to understand our body. When we understand our body, also we understand the health, our way of eating. We learn all this, instead of being ignorant about the food, what it does on our body and our mind, etc. And then also we try to do something that this presence is not confined to what we do in one's own room, but we need to extend when we are moving. When we are moving, we need to have presence. When we are talking, we need to have presence. So we need to train in movement. So not just sitting down or stretching. When we have an idea what present means, you start to move. You move, you look around, you move. Maybe you dance also. So we need to do all these things together. But I would always start with breathing. Learn to be present by observing the breathing. And slowly observing the breathing, observing your sensation, and then going to the mind, observing the mind. And at the same time, train in the movement of the body, training some form of yoga, and training some form of dance, trying to unite these three, practice these three together as much as you can. Et selles mõttes on näiteks selline meeleharjutus hea, kui sa mõtled näiteks, milline sa olid 3 aastat tagasi ja milline sa võiksid olla 3 aasta pärast. Kas sa tahad selline olla? Kas sa selleks eladki? Et sa väga selgelt teadvustad selle, sest see võti on teadvustamine. Joogas öeldaksegi, et mitte elu aastate järgi ei ole elu pikkus, vaid hingamise järgi. Harjutusest saab nagu praanajaama. Praana tähendab nagu elu energia või hingamisega tegelema, kus sa nagu pikendad.
vaikselt hingamist, elujõudu koguneb juurde. Ja see maailm avaneb sulle ja tuleb nagu kingitus. Ja samamoodi ka meelega, kui sina valdad oma hingamisega ümberkäimist, siis need suured emotsionaalsed tormid ei löö sind enam maha, vaid sa märkad seda, mis toimub, sa oled võimeline tekitama nagu distantsi või nagu ruumi, vaba ruumi, kas või füüsiliselt kasuta kujustamist ja viise endast eemale ja vaata seda kui ühte tegelikkuse situatsiooni või nagu filmi oma mõtteid.